So. Mukabe promoter. Nizani akubebi donge binuma. Nizani mama nizani katonda kwawe chokulia. Nizani alakisi. Nizani abeta mubunji ne mwida. Nizani mama nizani kwa mwenda mwagana mutio. Nizani kwa mukubira mugalo. Era nizani kwa mutenga mwibanga. Mtyama nebuza nti oba Tripple nizani. Abembero olusoga buli omuna kubendulu. Kana katandingo omusiki gwado mugana. Abandi basekanga abandi bange yengula. Abandi bakoba makoba befe byayemba. Ero kwembesa chendi kutolamu. Aye katonda wamani. Sena mukwembo olusoga buti nafuna yemotoka. Awe nebokisa yego nizani. Kubanga mubende tinasoka mwiganga. Niwala wiro bosi yonka nafune nusu. Na nyolenke ndago najja niba mami. Kutindi wakabi muleke negane ku muli wembitira abantu benda bambone ku bana tobye munange Tripple endonge eno njitoire gala nati abule chidisa abantu banumirwa oyo tyabu nako kataku kakozembiya mu mikoro zena naikiriza muli wentuka abantu mebasatuka atangese ibinako kanda gamani nabandi bako bambundi muluminati kuna muntu seta yotulonda nasobola muli campaign munakaba munambandala tyamananga kandi tuka gano nizani kwa mwenda mwagana nizani akubebi donge binuma nizani mama nizani katonda kwawe chokulia nizani abeta mumunji ne kwida nizani mama nizani kwa mwenda mwagana kono kembibye nibo nakina zemondeke sanuke wano wetu sebanange tyakisubira ntisena mu busoka ndifuko w'amaanyi nekate yobombo nono mesa maiso ayenga ebikolwa natwala bya popi eyo yembitira abantu banja bambuza mutiko ko irasirero kemba kyakaliku kubemera biranteira bansekanga ede katonda bisibu mwene neidigagera iwe kyobonanga kibega katonda kaba katono none ngeri bakagwanjo bamusimentya kubanga yampa obulamu ni mama g'abaana yanongera omukisa n'afuna obuswazi nekakoma abometo lyabasawule tugewo olengalo kibira kuli bano kale mulenzi tumukubire ku mungalo webale kutweza ino yasinero nesowoireyo kandi mutembeko disinicho nalumubi waba bapakira mukaliyo nimo munsuta ne mufulo wakabi mukindi bulungi nti owamaanyi takera amabapika makomuti wakalimu ndaba kubomesika kakata makabenike ebyange byekwanwa kingozimba omutwe ekibiro kyange kibyayezi mwefune nusu ani yaleidina akembemberamu ani yaleidi ukibulirwa okulanga n'ebisubi eyongera ulira ani yaleidi uwopinga neiba weyoba kukwakwe no ani yaleidi Tripple zenani sunendongo ulira ani yaleidi utimbo buwenye umuyaga asobola kankani esero aza munda kenembe olumbe ludoso lulinde sendongo ana
ubakakwaza mundake ekinemu nsalisa abago yagakaidula ensalo anerediga ebituuka gano wena lyomwavu namanafuna empiriya landirodi yangoba ngaatinga nsimba abaana balikusemaye bafuna emirimu katonda talimba nti ye natakuwe kyoyendo wa katonda kyoba nosaba twalinga bana ku kyalo nga tunda mbada omulimu tigwani mu byayira kitwagufunamu wetwali abavu twabakubye twekenya era yali asooka abaali bamweta Sharifu buti apima itaka yakisa nerina bamweta lenginiya owongulira Sharifu yagema kwakuva mpiso buti ali mu China n'abasaza abakabi owokusanyusa fiiki yengira amasanyalaze Mwafredi mubesawo kati nze wokuna era najibu lyamvulako abawala baleero mundeka chipo ndikwendambala kawotebeta omukisa kegwidye niwo banakuloga amalanga manda mwenoyo gwe biirira ani yali eide nti buli lwokulanga n'ebisubu byeyongera neyansiisa bamama obinga nema wekoba mukwakwa ino ani yali eide kintu twikoze nandiso n'endongo ekula sawundi bulire wololololo weni omuyaga asobola okanganya ensi ani yali eide ganane matina ndiwulira abaliko bambu twiponderasi kuno omwepanka ogwa bintu byansi ndikwendambala bakugwino gweninayo nga yataimuwa obupapula bamutolawo ndidereva wa Bobi bamunogambanda niwa yamufuntanolo yali aluwa ani erege kita nambozi olumbo lwatwala kawesi lwano nabiriga afande kirumiro oyo lwamutwaliramu wulira ebintu byensi ani erege nti tulifuna olutindo n'abazungu balufuula kyabulambuzi ani erege kendiba omuzibu ani erege kolitiikira digulubi ani erege kolizimba enduuyo ani erege koliba omuwanguzi ani erege koliba Salongo ani erege koligambula Kalulo ani erege kabalikwizaku Bye bye.